Chanchinpha Johan in a la ziak, Chanchinpha hilo, Rom khua mite kiang ah Apostle Paul lekhathot, Romte bung 12na, châng 9 kipat in 11 tiang hi sim le hen uh ka nuam a. Romte bung 12, châng 9 kipat a 11 tiang. A pêk ah chun pêk 237na nuai ahi. Romte bung 12, châng 9 kipat a 11 tiang vak sim khawm hitiu, sim hitiu le. Hepina chu dawha panglo hi hen la, thilphalo chu hua inla, a pha chu tudet tau in. Unau kihepina tak tak chu nei in, nunnêm tak in kingaina tua chiat unla, kizatua dan thiam tak in um khawm chiat tau in. Kukalna lam ah kilep hat lo in, lungthim tak ah kipumpiak in, Lalpa na chu sêm un. I Bible châng sim thâknau chu i nei theina ding un Pa'n chan chiat un mal ei sawmpiak ta hen la. Tuni tâk ah ka pauchapna leh ka doi chu Pathian in i poimaw dan dungzui chiat u ama thu ah ei holimpi ding hi ahi. Tun tâk ah hin Khristiante teptena ti thupi i Bible ua khan a thupi in a la um a. Khristiante teptena lak ah chun châng 10na ah, unau kihepina tak tak chu nei in ti hi vak genkhawm le hen uh ka nuam a. Khristian khat la hi ah, Khristian khat ka hi chun, mite'n ei teptena ding uh chu kihepina tak tak i nei uh kha mite'n ei teptenau ahi. Pathian in ei teptena leh mite'n Pathian cha i hinau a mu theinau ahi ti i hetmil lo ding ahi. Khristiante kihepina hi mimal kingainat man a hem ahiloleh mimal kidoisak man hem bep a kha ahilo ding ahi. Ei mihingte chu mimal kidoisakna, mimal kihepinate haw khan, mimal kingainatnate haw khan kihepina i nei a, zia kha hilo. Khristiante teptena ahina ding ah chun, Pathian in ei tepte i hi theina ding ua chun zia gual mai kha hilo ah, unau kihepina tak tak nei ding. Zia tak ah unau a ti hi kuate ahi diam? Insung ah i pianpi unaute bep ahi pua, kochuam khat sung ah i memberpite bep ahi pua, zia chu ahi diak a, zia khêl lam ah chunle khawvel pumpi ah Khristian piangthak chate haw zosia huap kha in a gen ahi ti i hetmil lo ding ahi. Khristian ka hi kiti leu le piangthak lote vang chu unaute lak ah chun sim thei pua'n tin, kochuam member khat, kochuam khat in kiminvaw in, register ah chun i min kizik khawm zing le piangthak lo i hi chun, zia unau kihepina tak tak kha um theilo ding ahi. Zia chu i Bible in ei gen ahi. Ziaziak ah chun unau kihepina tak tak a ti hi Pathian cha, piangthak cha, Khrista thisan a tak ka hi tai ti kihechian ah, vangam tung ngei ding ka hi ti kihechiante, kimuchiante chu kihepina tak tak ah chun i kihepi ding ahi, ei ti ahi. Unau kihepina hi bang gual ah kihepi ding a hem ti hi i Bible in le ei gen pua. A ziak chu Pathian in ei hepina i mu tau a, i he tau a chang tate i hi ziak ua chun, zia gual hin kihepi un ei ti sese bêk talo ahi ti i hetmil lo ding ahi. Thessalonikate thot khatna bung 4 châng 9na chun hitin a zik a: Ahin, suapite, hepina thu ah chun zik piak la ngai pua, kihepitua chiat dingin nangmau ngei Pathian in a hun hil ta ngal a, ei ti ahi. Nang Pathian in a hil hepina chu la nei em, la chang em? Nang Pathian in a hepina a hil, a zilsakna chu la chang in la nei ta em? Zia chu la nei ah la chang tâk ahi chun, zia hepina chu midangte, Khristian piangthak chate hepina ah chun la kilatsak ding ahi. Tunin ginglote, piangthaklote hepi puai tiu ka ti puai. Amau i hepinau chu a thagau gawtmun chiana lai ding ahi ziakin i hepi ding ahi. Zia khêl lam ah chu piangthak chate chu unau kihepi tak tak gual ah kihepi dingin i Bible in ei zilsak ahi. Zia chu bang gual gual in i nei uh em? Kua kua'n i nei em? Pathian kipâksakna hinkhua chu unau kihepina taktak nei hi ahi. Tunin insung ziang ah leh i unau kihepina taktak nei chu Pathian kipâkna ahi. Kochuam sung ah kochuam memberte kihepina taktak ah dawha panglo kihepina chun Pathian a kipâksak ahi ti i hetmil lo ding uh ahi. Zia chu nang leh kei in i nei a ngai ahi. Zia hi khawvel mite'n Pathian chate i hinau, ei hettheinau um sun chu ahi. Unau kihepi taktak gual ah Khristian piangthak chate i hung kihepi tak leh khawvel mite haw, piangthaklote haw'n le, aw, amau khu a kihepinau khu a tak ahi, Pathian a pat ahi ti chu mu thei, he thei pan ding ahiu ti i hetmil lo ding ahi. Zia chu Pathian in thupiak, thupiak thak a la ti, ei la piak ahi, kihepitua ding chu Pathian thupiak ahi. Johan bung 13na hin hitin a kizik a, Chanchinpha Johan in a la zik bung 13na, châng 13, bung 13, châng 34 leh 35 ah hin hitin a kizik a, hung sim ing ka. Johan bung 13, châng 34 leh 35na chun, Thupiak thak ka piak la hiu, kihepiu inla, keima'n nanghaw ka hepi gual hin nanghaw le kihepiu in. La kihepiu chun mi zosia'n ka nungzuite la hiu ti hun he thei ta'n au, a ti. Thupiak thak a ti hi ngaitua leu chin suapite, ei u piangthak chate â ding ah thupiak thak ahi. Thuthunglui hun lai in le zia kihepina hi thupiak in a la um ahi. Ahinla zia pen bep khailo in Khristian piangthak chate haw hi kihepi taktak, unau kihepina taktak ah chu kihepi dingin thupiak thak in i Lalpa Jesu Khrista'n ei pe kit ahi ti i hetmil lo ding ahi. Zia thupiak thak i zui u, i kihepiu ahi chun, la kihepiu chun mi zosia'n ka nungzuite la hiu ti hun he thei ta'n au, a ti. Suapite, ei u thingtâng mite haw hi ka en a, maw, nang un le vak en tiam u. I kihepinau hi i et ahileh, unau kihepina taktak umlo hileh kilawm in i um u. Hi chu da um ma ma zing ahi. Mahatma Gandhi in a thugenna chun, nang un zia gual lawm ah Bible thupha la nei lai u, la kihepi lo, la kiho theilo hi bangtidan a hem, a ti tiu. Tuni'n mite'n Pathian cha i hinau, i kihepinau chun Pathian cha, Jesu nungzui i hinau a mu theina vem? Eihaw pi hin kihepina hilo ah nasep thilbawlte ah Pathian cha hina kha mite'n mu leu, kisêl kawm kawm in a sunglam chu bang gual in a la ui ta leh le, a pawlam kha zut zol ten a Pathian nungzui, Khrista nungzui gual ah kilat kha i gua. Zia chun mite'n Pathian cha i hina kha, Jesu nungzui i hina kha a mu chian thei pua a, a kilang taktak theilo ahi. Jesu nungzui diktak i hina a kilatna ding chu a pawlam kha thupi lo, bangma hilo leng le lunggel tak ah kihepina, hepina i neina khan mite'n Khrista nungzui i hina a mu thei bep uh ahi. I gam ah mi tam tak maite chu gen di leu hin gen di tam talua na maw. Sêl guk thei chan a sêl guk. Biakna lam kha le theitawp chu kizut zol ten a pha pen, a hoi pen, a ching pen gual ah kilat guk. Ziate chu Khrista nungzui ahinau a kilangdok theilo ahi. Khrista, i Lalpa Jesu Khrista khawvel ah hung len lai ah khan, coat suitte haw âk khalo, necktie-te haw ok khalo din taksan a um ahi. Kilawm tak ah kichei ah, i hina chengcheng kha khu zo di hileh kilawm tak ah khu ah i kichei lai ah, Pathian na i sêm ah i kigel lai ah khan le, hepina a ti pen kha i neilo ahi chun, Khrista nungzui i hina kha mite'n mudok theilo ahiu ti i hetmil lo ding uh ahi. Zia tak ah hin thupiak thak ei pia, la kihepiu chun mi zosia'n ka nungzuite la hiu ti he thei ta'n au, a la ti. Zia bep chu hilo in, a le lam ah chun unau kihepi lo chu Pathian cha ahi puau, a ti ziang ahi. I Bible in a ti ahi. Ken ka ti hilo ahi. Suapite, Rom bung 12na i zil to ua, i sim to ua. Chang 9 i gen zo ua, chang 10na i lut pan. Unau kihepina tak tak nei in ei ti hi i neina vem? Unau hepina tak tak neilote chu Pathian cha ahi pua, i Bible in ti zing ahi. Vak sim i ti e, zia chu kichianna dingin. Johan lekhathot pakhatna, bung 3na ah khun a la kizik a. Johan lekhathot pakhatna, bung 3na, chang 10 hung sim ing ka. Johan lekhathot pakhatna bung 3 chang 10na chun, zia hin Pathian chate leh Diabol chate chu tâklat ahi. Thil diklo bawl taphot chu Pathian ah kipat ahi puau hi in, a suapi hepi lo taphot chule ahi diak puau hi. A suapi hepi lo taphot chule ahi diak puau hi. Zia ahi diak puau hi a ti hi, Pathian chate ahi diak puau a ti nai chu. A suapi hepi lote chule Pathian cha ahi diak puau a ti. Ziaziak ah chun unau kihepina tak tak nei in, kochuamte haw, Khrista thisan a tatte haw chu i kihepi ding uh ahi. Suapite, thil man tam pen, sum leh pai in a chawk zaw lo chu hepina, kihepina hi ahi ti i hetmil lo ding ahi. Chang 10na tu i vak simnau ah chun ei gen chu khawvel ah hin cha chi ni a um ahi ti ei gen a. Chi ni bep a dang um theilo ahi ti ei gen chian a. Eihaw lawipi a vang lak ah um dik hilen kilawm tam a tam. Hilele i Bible ah chun chi ni bep in a gen a. Khat chu Pathian chate, a panina chu Setan chate hi mai ahi. A dang um theilo. Kidong di le hin, Pathian cha kiti ding le ngam lo, Setan cha ti ding le ut sam lo ngen kihi di. Eihaw hi bang chate i hi diu ta leh? Bang chate i hi diu a di? I Bible chun Pathian cha lote chu Setan cha ti zing. Setan cha lote chu Pathian cha hi zing. Nang Pathian cha ti le hin a ngam bêk lo, kei vang ka hinna, ka hi dante haw hi ti a nuam lo gui gui di. A leh Setan cha la hi kiti lungna ma ma ding ngen chang ki, a leh bang chate hi diam u le? A vang lak cha. Hi chu Bible ah um theilo. Maw, suapite, ki en hitiu le, tuzan ah hin unau kihepina tak tak chu nei in ei tina ah hin, Pathian chate chun zia unau kihepina tak tak chu a nei uh ahi. Zia neilote chu Pathian cha hilo, Setan cha hi zing ahi ti i Bible chun ei gen chian ma ma zing ahi. Kuama, i mimal ua hin, kuama cha hi a pani chate um theilo. Kei chu chang leh Setan cha, chang leh Pathian cha ti um theilo. Pathian cha chu Pathian cha hi ding, Setan cha chu Setan cha hi mai ahi ti i hetmil lo ding ahi. Khristiante teptena ah chun zia unau kihepina tak tak chu nei in ei ti ahi. Tuni hin ki en hitiu. Pathian cha i hiu ahi chun pawtdok hitiu. Setan cha i hi vang lak ahi chun kingaitua hiti. I umna mun ding kumtuang gehen meidil lo um ahi. Pathian chate chun Pathian doi lam a bawl u. Pathian doi lam chu unau kihepina tak tak chu nei in ti ahi. Setan chate chun Setan doi dan hinkhua a mang ding uh ahi. Setan doi dan, Setan chate bawl ding chu gen le gen pua'ng, i he talua, gen be ngai puai. Pathian chate chun vang unau kihepina tak tak chu nei un ei ti hi mang ding i hiu ahi. Setan chate chun zia hepina chu a neilo ahi ti i hetmil lo ding ahi. Tu ka simna ban Johan lekhathot pakhatna bung 3 châng 17 a pat a 20 tiang chu a sau thim vak simna lai ing ka e. Johan lekhathot pakhatna bung 3 châng 17 kipat a 20 tiang vak simna lai ing ka. Kuale khawvel sum leh pai nei in, a suapi tasam chu mu ngal in panpi nuam lo taleh, Pathian hepina ama ah bangtin a um thei diam? Naute haw, a thu leh kam sung bep in kihepi puai tiu in, thutak leh thilhi in hi zaw hen. Chuleh i lungthim un thiamlo ei chan phat leh le, thutak ah um i hi dan leh i ma-âng ah lauthawng lo ah ei umsak thei ziakin, eimau kihechian thei sek uh ahi. Pathian chu i lungthim sâng un a lian zaw'n bangkim a hesuak ngal a, a ti. Hi chu i simnau chun a gen chian ma ma zing a. Nei ngal a suapi Khristian piangthaksa khat haksa panpi nuam lote chu, ziate chun Pathian hepina a nei ui bangti ti di? Ka hepi, ka hepi ti ahi vang ah, a thu bep ah chu hi theilo a chu la. Hepina kiti chu nasep in ahi ti i hetmil lo ding ahi. A thu bep ah chu hi theilo ahi. I simnau chun hepina nei hinkhua chu ei gen chian piak ahi. Nei ngal a suapi poimaw he ngal ah pelo chu hepi tak tak lo ahi ti chu a kichian, gen tam ngailo in i heu ahi. Zia chu ahi chun dotna a um thei ngal a, zia dotna um thei chu bang ahi diam i ti ahileh, he ngal a pelote kiang ah chu dotna um thei chu, zia mi ah chun Pathian hepina chu a um lo ahi diam? A suapi nei, a man nei ngal, a suapi neilo poimaw ma ma ziang pe nuam lo chun, zia mihing chun Pathian hepina chu a nei diam, ama chun a um diam? Dotna um zom kit thei chu bang ahi diam i ti leh, Pathian cha ahina diam ti hi tai chu. Maw, a suapi poimaw ma ma ziang a man nei ngal a pe nuam lo chu Pathian hepina neilo khat tawh ahi diam? Khatna. Dotna a kizom ah chia theng kit di chu, ama chu Pathian cha ahi tak tak ahina diam ti tiang kha um thei ahi. Ziaziak ah chun suapite, unau kihepina tak tak chu nei in a tina hin, i kihepiu, i pankhawm u. Zia hepina suklat theina chu ka hepi hi ti a kichetna chu thilpiak nasep in ahi a ti sese ahi ti i Bible in ei ti ahi ti i hetmil lo ding ahi. Tuni'n ei uh Christian Fellowship ah kiminvawte haw'n biakin mun ding Pathian in ei pia, biakin i sa a, tampi tak mai sum leh pai le poimawna lai ahi. Nang la kihepi a, kei ka kihepi a, kochuamte i hepi u, Khrista i hepi u ahi chun, i pankhawm uh, i sak zaw ding uh ahi. Zia chun mite'n, aw, amau hin Khrista a hepiu hila, a ngainau hila, ei tinau kilang ding ahi ka ti ngam ahi. Campaign bawl vang ka hi puai hilele, Pathian i hepinau, kochuamte i hepinau i kilatsak thei uh ahi ka tina ahi. Châng 14na khan a chung lam vak sim kit leng, tu ka simna bung sung, Johan lekhathot pakhatna bung 3 châng 14na chun, i kihepi tua ziak ua hin thina kipat hinna i gâlkai tau hi ti i hiau hi. Kuale hepina neilo chu thina a um zing ahi, a ti chu. Suapite, i kihepiu ahi chun thina gâlkai ta, lungmuanna nei ta, thamuanna nei ta i hiu ti a gen chian a. Zia lote haw chun hepina neilote chu thina um zing nalai a ti chu, piangthak nailo, hepina nei nailo, gehen meidil ah um nalai ding, Pathian hepina ama chang kha nailo, experience nailo ahi ti a genna ahi. Ziaziak ah chun i Khristian hinkhua, Khristiante teptena ah hepina chu nang leh kei'n bang gual tiang in i nei em, la nei em ti i kiet ding poimaw ma ma zing ahi. Châng 18na, naute haw, a thu leh kam sung bep in kihepi puai tiu in, thutak leh thilhi in hi zaw hen, a ti chu. Thutak leh thilhi in hi zaw hen, a ti. Zia châng 18na'n ei genna ah hin unau kihepina tak tak chu a thu leh kam sung bep ahi puai, nasep in ahi ti a gen chian ma ma zing a. Va ngaitua tiam u. Pathian in ei hepina hi, Pathian in ei hepi ma ma zing dan hi, a kam bep in, a thu bep in gigi ziang hen lang hileh hukdam i um diam uh? Pathian in ei hepina thupi dan hi kigen kigen zing hen lang, nasep hung bawl kei, nasep hung pan kei ki hen lang hileh hukdam um i um diam uh? Vangam tung zo di i um diam uh? A thu bep ah chun Pathian in ei hepina kha gen gen zing hen lang hileh hukdam ah um i um thei diam? Um theilo ding i hi. Ei hepi ma ma ziak ah chun a chapa chang khat neisun ei hung sawl piak ah, Maw, a thu bep in a gen pua, nasep in na a hung sêm a. A chapa chang khat neisun ahi pi, Johan bung 3 châng 16 in i sim thau a. Gitlonate haw zosia chu ama chung ah chun a nga ta. La gitlona zosia, ka gitlona zosia a la, a chapa Jesu Khrista chung ah chun a nga ta. Isai bung 53 châng 6-na'n i sim u. Ziate haw chu um lo hileh ei uh hukdam ah um thei ding, um lo ding i hiu. I gitlonau ei thekna piak a, gitlona tawh um khawm theilo Pathian ahi ziak ah chun i gitlonate ei thekna piak ahi. Tunin, suapite, ei hepina, Pathian ei hepina a thupi dan, a chapa ei pia, i gitlona a la mang a, a chapa chung in a nga ta. I gitlonate ei thekna piakna lai ahi ti i Bible in ei gen ahi. Isai bung 43 châng 25 khu i sim in ei gen ahi. Ama chu gitlona tawh um khawm theilo ahi ziak ah chun, ama tawh i um khawm theina ding un, nang uh va suthiang un ei ti pua, aman ei thekna piakna lai ahi. Zia chu ahi hepina kiti chu. Eihaw lawi in chu zia chu haksa kisa ma ma ding hileh kilawm in a kilang ahi. Ka hepi hi ti leng le, zia tiang lawm lawm chu tung zo lo kitam in a. Hilele kingaitua thak i tiu, unau kihepina tak tak chu nei in ei ti hi. Bang gual in la nei em, bang gual in ka nei em? I gitlonateu ei thekna piak bep hilo in, i gitlonate haw zosia cross chung in Lalpa Jesu Khrista'n gitlo man thina chu nang leh kei â dingin cross in thina chu a pia, a man a pia ahi. Zia cross a man a piak lai ah chun nang leh kei in i sukthiang ding a khêk pua, zaw ahi tai, it is finished, a ti ahi. Zaw ahi tai, ahiloleh a kichai tai, ti in aman i gitlo man cheng cheng a la pia ahi. Ziate haw chu a thu bep hilo in a tak tak in, practical tak in a hung sêmdok ahi. Zia gual ah Pathian hepina chang tate haw chun, kochuam Khristian piangthaksate haw chu hepina tak tak chu i nei ding. Unau kihepina tak tak insung ate, kochuam sung ate chun a um ding ahi ti chu a kichian ma ma zing ahi. Kihepina tak tak i neilo ahi chun Pathian hepina tak tak chu nei nailo, mu nailo, chang nailo hi kha thei i hi. Zia chu lau um ma ma zing ahi. Cross in i gitlo man cheng cheng a pia, kumtuang hinna le ei pe nalai ahi. Ziaziak ah chun eihaw hi hukdam ah um thei bep i hiu ahi. Kumtuang hinna ei pe ki hen lang, i la gitlo nasate cheng cheng bep thasâng ah thi hi hen lang, maban ah i gitlo kit po po leh gawtmun chia dingte hile hin uh, kua he vangam kai ding? Kuamacha vangam tung zo ding um lo ding i hiu. Ahinla aman a nasep chu zaw ahi tai, a kichai tai ti bep hilo in, kumtuang hinna, Hebrai bung 9 châng 12-na'n a gen a, kumtuang hinna le ei pe ta. Ziaziak bep ah chu vangam tung thei dingte, ziaziak bep ah chu piangthakte i hiu ti i kihetmil lo ah. Zia chu Pathian hepina, unau kihepina tak tak chu nei in a ti kha, zia tiang huam ah chun keima'n ka hung hepi gual in nangmau le kihepi un ei ti kha, zia chu ahi. Eima lam bep hilo a, midang â ding tiang ah hepina nei kha aman a demand ahi. Aman hepina tak tak ah ei hepi ziakin, eihaw le unau kihepina tak tak chu i nei ding uh a doi ahi. Zia tak chuleh Pathian hepina neite, sulangte, Pathian chate i hinau mite mu ding ah sulang theitute bep chu kihi bep hi, kihi pan bep ding ahi ti i mu thei ahi. Johan lekhathot pakhatna bung 4-na lam i sim ahileh hitin a gen a, sau deu vak sim kit ding ka e, bung 4 châng 7 kipat ah 12 tiang ah chun, bung 4-na châng 7 kipat a 12 tiang saupi vak sim ing ka. Doitakte haw, kihepitua chiat hitiu. Hepina hi Pathian ah kipat ahi ngal a, kuale hepina nei chu Pathian a piang ahi'n, Pathian chu ahi. Kuale hepina neilo chun Pathian chu a he puai, Pathian chu hepina ahi ngal a. Pathian hepina chu i lak un zia gual hin tâklat ahi tai: Pathian in a chapa neisun khawvel in a hun sawl a, ama ah i hin theina ding un. Zia hin hepina chu a um hi. Ei un Pathian i hepiu hilo in, aman ei hepi a, i gitloteu thupha choina dingin a chapa a hun sawl hi. Doitakte haw, Pathian in zia gual lawm ah ei hepi chun, eihaw le i kihepitua chiat diu ahi. Kuama'n Pathian a mu kha nai puai. I kihepitua chiat ua chun Pathian chu eimau ah um in, a hepina chu eimau ah a hung bukim tai. Kihepina a poimawna, zia tak chun kichian tak mai ei genpi ahi. I sim suk tek leh a hoi tak a, a tawp chan a hin a hoi a. 16 a pat in vak sim kit leng, a tawp chan chu vak sim ngal ngal leng. Tichun Pathian in ei hepina chu i hiau a, i gingcha tau hi. Pathian chu hepina ahi'n, kuale hepina a um chu Pathian ah um ahi'n, amau ah le Pathian a um hi. Zia hin hepina chu eimau ah a bukim tai, vaihawmna ni ah i hânsan theina ding un, ama gual ah khawvel ah i um ziak un. Hepina chun launa a um puai. Hepina bukim chun launa a nawdok zawi. Launa hi gawtna ziak ahi'n, kuale launa nei chun hepina bukim a nei puai. Aman ei hepi masak ziakin i hepiu ahi. Kuale Pathian ka hepi hi, ti ah a suapi hua chu zuau thei ahiu. A mu zing a suapiu bawn hepi lote chun a mu lo uh Pathian chu a hepi thei pua hi. Ama ah kipat zia thupiak hi i nei uh ahi: Pathian hepi taphot in a suapiteu le a hepi diu ahi, ti hi a ti nai. Zia chu unau kihepina tak tak nei Khristiante teptena i chan theinau chu zia chu ahi ti i hetmil lo ding ahi. Hepina hi Pathian ah kipat ahi ti chu i Bible chun ei gen chian ma ma zing a. Kuale hepina nei chu Pathian a piang ahi, a ti chu ei i Bible in. Kuale hepina nei chu Pathian a piang ahi. Mihingte chu mihing hina gitlona tawh piang in gitlo i bawl sek ua. Zia gual ah chun Pathian a piang tate chun Pathian doi gual hepina chu a nei uh ahi. Kuale chang 8na chun, kuale hepina neilo chun Pathian chu he puai, Pathian chu hepina hi ngal a, a ti ngal a. Tuni nang mite'n a hung et tak leh hepina nei in a hung mu vem? Kei mite'n ei et tak ua leh hepina nei in ei mu vem? Mite ei mu dan bep hilo, Pathian in bang gual in nang a hung mu diam? Khristiante teptena ah chun unau kihepina tak tak chu nei in ti hi teptena ding ah chun khat in a la zi, a la tel ahi ti i mu thei ahi. Unau kihepina tak tak hi Khristiante lalchutpha masang ah i din tak leh i hangsan theinau ahi, a ti nalai chu i Bible chu. Hepina neilo ah rapture tak leh Lalpa Jesu Khrista vaihawmna ma-âng ah va ding ding la hileh lauthawngna nei ding la hi. Ahinla zia unau kihepina tak tak nei a hinkhua lam ah ahi chun, zia mun ah ding kângkâl chu ngâk la inla tin lauthawng lo ding la hi, hangsan ding la hi tina ahi. Hun nunung ahi ta, rapture a nai ta, ziaziak ah chun kihepi lona dingin Setan in pan nasa tak mai in la na. Hilele, phatna chu, gitlona chu phatna i zaw ding uh ahi. Gitlona i kithat zawsak ding uh ahi pua, gitlona chu phatna i zaw ding uh ahi ti i Bible in ei zilsak ahi. Rom bung 12na a tawpna khan, unau kihepina tak tak nei in ti i sim suk suk ahileh, a tawpna châng 21na khan, gitlona that zaw in um kin la, phatna'n gitlona chu that zo zaw ta'n, ei ti ahi. Hun nunung ahi ta. Lalpa Jesu vaihawmna ma-âng ah ding pai ding i hi ta. Zia na hangsan tak ah i din theina ding ah chun unau kihepina tak tak nei chu poimaw ahi. Pathian ei hepina hechian leh muchiante chun Pathian chu a hepi ua. Pathian hepi taphot chun a suapi chu a hepiu ahi. Khristiante teptena unau kihepina tak tak chu nei in ei ti pen hi i leng tak uh i nei theina ding un, a thu tawmchai gen thâkteu chu Pa'n i chan chiat un mal ei sawmpiak ta hen la, i chan chun gen ing ka.